Lausongonima amanami nanami ruas ni huria na huholongi hami na mengikuti pertanyaan live streaming di Bagasan Bornginon tuhatama nang madongani hita saluhutna. Adorang sotapuka pertanyaan ata di Bagasa Bornginon jumulo hita martangiang di Bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuhata marhite bukede nomor 520 sada ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia nato mapalangit, dohot tanoon. Amin. Songonod do didok Tuhan Yesus. Roma hamu tuaw hamu akan naloja jalan asorat asa hupasonang pehamu. Buat tamu maauga kutu hamu, guru hokamu masian au. Ay nalabok doau jalan naserep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan todimuna, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, saitalu dohami dibahen alani hagaleon nami, dibaheni hupangidohami tuho, sai pargogoi jala pamonang kami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Epistel di partangangata di Bagasa Bornginon, ima surat na paduahon na sinurat ni Apostel Petrus, bidu sada mamuka may sianaya 10 sahatu ayat 20 sada. Tajahama secara responsoria songonon mahatana didok disi. Aida dahuhuto kami akaturiturian na pinikir ni nabisup, dinahupabotoho kami tuhamu hagogoon dohot haroroni tuhata Yesus Kristus, tung di ida matanami do hato ngomannay.
Ima suara na hubegi hami rosian banua gijangi, ujurap pami dohot ibana didolok na badiai. Jadi lamhot maatong hata panurirangon di hami, jala tama masitiopan tusi mahamu. Songon na tupalito na masinotdang di inganan na hulum, paima tarida si ulu balang yarii, jala picar si boan hati woron di bagasan rohamu. Om maparjolo botohamu, dang dapot hatorangan ninasa panurirangon na tarsurat anggosian rohani jolma. Aidang dung siantai ini jolma haruroan ni panurirangon. Alai pinogihon ni tot di perbatia do umbahen nama suara, akka jolma disuruh debati. Ido sahatna, martua do na tumangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tabigima edde pujian, sian parhalado.
Yesus hodo Tuhanku, Yesus hodo Rajaku, tu tangan bunga, oh Tuhan, rupa sahat daging tondiko. Mari dimahita. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamamanami dohot yanami narapi tanuaing di bagas joro di bataon song-songoni nang nasubui rapita di bagas joro di bataon nama dohoti para tangyanganon marhita live streaming di dia kita nuaing maringanan omma para tangyangan pamuhai para tangyangan sektor pamuhai di tonga-tongani huriata di tahun on di budari omma tabuka jala tuminggu naro nunga tapatupa
di tonga-tonga ni bagas Taganuk. Langsung mara manungguli sude ruas ni huriata mulu salilingon 2 tahunon pertanyaan sektor tapatupa di tonga-tonga di Bagason bahkan lewat live streaming ale marhite haputusan di rapot ni huriata tapatupa ma pertanyaan di tonga-tonga ni bagas Taganuk sungguh dalan ni huriata laho rap martangiang laho manangyakon sudia kapar halalu nang ruas ni huria marhite pertanyaan weki amanginang hatanya di batama nama nungguli rawahado pikirata di pertanyaan pamuhai di bagasat taunon imana tersurat di pesalmen biddu siabulusia ayat nabarjolo sangat rodi ayat nabasiahon sungron marirot disi ujaho kami ma di tonga-tongata Jahoba do raja akka hitirma akka bangso marhabang sahon herubim ibana humutal ma tanoon tongam do Jahoba di Sion jalatibul do ibana gungombom sude akka bangso pujion nasida masogot goarmu natibul jarana sokal nabadia do ibana dohot hagugon ni raja nama kahulongi uhum nunga di pahot ho hasitongan nunga di pamasaho uhum dohot hati goran di Jakob patibul hamuma Jahoba de batatai jalamar singgang mahamu tu joloni si dege-degian nipatna nabadia do ibana si Musa do si Aaron di tonga-tonga ni akka malimna jala si Samuel di tonga-tonga ni akka si Jow guarna majou-jodo nasida tu Jahoba jari ibana mangalusi nasida di bagasan obun namar si jongjong ibana makata itu nasida diradoti nasida do akka paridangon nai do patik na nani lehon nai tu nasida ale Jahoba de batanami hodo na mangalusi nasida di bata namar pamuati doho di nasida jala parlulu di pambahenan nasida saipatibul hamuma Jahoba de batatai jala marsinggang mahamu di dolok na nabadiai ai nabadia do Jahoba de batatai ai nabadia do Jahoba de batatai ola nido angko sahatna di hamu manami dohot yanami tertarik doau di sana statement kata sambutan ni amang Luhut Bicar Panjaitan di tiki open house kantor pusat syukuran awal tahun kantor pusat Dok ibana sadar atau tidak sadar kita gereja sekarang diperhadapkan dengan tantangan geonomik. Ima sadar teknologi na merakayasa boy umur ni jolma sahat rodi 120 tahun bahkan lebih. Dohot merekayasa generasi sangat pintar luar biasa. Odo tantangan di gereja Nuaing. Lalu pertanyaannya nanti, di manakah Tuhan? Di dia do debatai. Omana ikon adoban di huria, omma ikon adobata di tonga-tonga ni ngulut tahun. Di tantangan zamanon. Memang gudang do segi positif na manginang di kecanggihan komunikasi, di kecanggihan teknologi nuaing, alai ikut jamot do hita, gudang donang tantangan na ikut tang adopi. Teknologi men-challenge keimanan kita, teknologi menjadi tantangan
di haborsiota. Jala ido amanginang natapatuba pembekalan parhalado bagaimana menjawab tantangan ini. Bahano pelayan na profesionalisme dalam penata layanan asal siap menghadapi tantangan. Dan tantangan ini harus kita jawab. Ikut ta'alusi do tantangan. Marhite haborsiota. Amanginang ternyata tantangan teknologi, tantangan komunikasi, tantangan taringot hadirion di debata. Ketidakpercayaan, keraguan di jolma, taringot eksistensi di debata, taringot kehadirion di debata. Dak ditikin waing bemasai. Molotaparwahon nakig episteli 2 Petrus ade 10 toli itu dilatar belakangi oleh karena mereka sudah ragu tentang hadirion di debata. Bahkan mereka katakan itu adalah dongeng, tahayul. Surga itu tahayul. Itu dongeng. Jala idonya dia Lusisi Petrus itu luar biasa. Didok ibana ausad diri do nama mereng hamuliaon dohot hatong habon ni debata odo anak haholongan ni rohaku. Amanginang bahasa boy si Petrus madok sogoni. Bahasa boy si Petrus menjawab tantangan ini di keraguan, diganggu ni rohana sida, dihadirion ni Yesus, dihadirion ni mana itu karena pengenalan dia, panadayon ni bana, tuadoban di bata. Orang percaya boleh menjawab tantangan sekarang. Tantangan di haborsiota, tantangan keimanan kita. Kalau kita benar-benar mengenal Allah itu, mana ada isi do debatai di tengah-tengah ningoluta. Molo suta tadda tuhatai, debatana tahaborsiai. Bohama hita lahu mangalusi tantanganon. Bohama hita lahu mangalusi tantangan nama ulon. Amanginang laos ido nang turpukon. Di hati dakon parpesal menido eksistensi di debata. Di hati dakon parpesal menido keberadaan ni debata. Ise do debatai di tonga-tonga ni nguluna. Takas do di dok parpesal meni Raja Daud taringot hadirion ni debata. Na para jolo ido ibana ia debatai ima ibana raja. Jehovah do raja. Tuhan adalah raja yang besar. Dia bersemayam di kerubim. Kerubim ima kedudukan yang sangat tinggi. Amanginang didok ibana do. Ditikina sudero mamuji jala pasangap debata. Jala odo na di hati dakon. Si Paulus molotajaha di Filipi 2 ayat 10. Ditikina nasa ulu ditot ikom marsob batu Yesus. Nasa ulu ditot ikom marsob batu Yesus di Filipi 2 ayat 10. Ido palit dagon ni apostol Paulus. Ditikina ikom marsob batu sude tu Yesus. Pabuah ibana do raja. Paduahon didok para pesalmenido. Dadahola raja buti ibana ale raja nagogo. Napa jongjokon uhum dohot hasitongan. Tertarik duau fonis
lebaru-baruon sada istilah kejujuran menjadi pemenang. Sudido memuji Hakimi, sudido memuji Ibana. Dia tidak berpihak manang tuise. Dia tidak dipengaruhi oleh siapapun. Saatnya kebenaran, hasitongan harus ditegakkan. Jala didok debata pajongjong hasitongan nagugodo Ibana. Patuluhon didok para pasalmeni di hati dakko di mana do hadirun debata. Debata mabigi jala mangalusi tangyang. Debata mabigi jala mangalusi alu-aluta, jauh-jauhta. Debata namar pamuati, debata namar siroha. Amanginang audak kuboto porsia do pehita di tangyang tamananda. Porsia do behalak na porsia di tangyang na manangdang. Audak kuboto hiyay bigi hamu ilustrasi tarihong tangyang. Udok ma anggota yang di situan no kudok mangamu situ tuau aja. Tangyang di badita mau udok konon. Ya dong masa ada badita si martangyang di rumah sakit. Agak posana marsahiton. Luar biasa do tangyang di mana. Molo dibigi tangyangi luar biasa dah operasional. Tangyak ko di mana pos duruhanami Tuhan, tuk dogogom huasom pamaluk pos sahih nilangon. Manang sahih dia pe tuk dogogom do huasom pamaluk po di mana. Ido tangyang na. Jala sudiro na martangya mangamet toni. Alay nung sipul martangya nga manginang. Ido ibadah ma, marcerita ma, ibadah. Ay sugunod do sahih nitulakku, 3 tahun nasalpu. Percis sugunod, pasti do sunod sahih nitulakku, 3 tahun nasalpu. Alibuto kamudo, tularinay, mati ni mana. Beko kamu ma. Gudang do sunguni, anggotang yang na marabi burung, luar biasa do tangyang na, ale tuso di habor sebana do tangyang na. Ini tantangan namangina, tantangan do di tonga-tongan di guriata. O tidak sobor siya ona yang tangyak. Oti suarong bihuwa porsiay manangah hatangyaki. Oti holan haruar sogodi manay. Jangan dong nang gosa oti pilih porsiaan. Daud madok ko namanginang. Umma manunggili haporsiata. Didok ibana. Yakinlah, percayalah Tuhan mendengar doamu. Tuhan tidak hanya mendengar doamu, tapi Tuhan juga menjawab doamu. Dada holan ditangihot debata tangyangmu, alai debata mampu mengalusi tangyangmu. Debata mampu mengalusi jauh-jauh, alu-alum. Nah, udang doholok kubanangise, alai dong lu sadarus ni huriata. Ama nunggu waktunya lah sekarang anak ini mana. Pikiranmu doi. Dokter domat dokoni, medis domat dokoni, tapi tidak seperti itu kata Tuhan. Jangan andalkan pikiranmu, jangan andalkan kekuatanmu,
silahkan saja engkau berobat, silahkan saja bawa anakmu berobat ke dokter, tapi andalkanlah Tuhan dan imanilah doamu. Natuari nari minggu baju pangau ikator itaknya kokodo terus. Anak koki saya doakan, hutangnya kodo. Amaru Junggolu, saudara tua, itu luar biasa. Amang padi tay telepon anak kona. Sudahlah amang, mana yang terbaik untuk mama lah. Kami nggak mampu lihat mama ini. Dok, enggak. Saya sudah berdoa. Kalau Tuhan mau, kita akan rayakan ulang tahun mama. Tapi kalau tidak, kita akan terima. Aledo ibadah inangi. Tiki ulang tahun udah ikut padita siala hidup jomu marjami tatuson. Edang sahat ulang tahun drop dan sadarkan diri. Ale tagyak wido, pangido aku wido. Lehon hamalungot asat tulus pangiduan ne. Dak jara gua dusi. Walaupun saya tahu semua doa didengarkan Tuhan, tapi tidak semua doa dijawab oleh Tuhan. Semua doa didengarkan oleh Tuhan, tapi tidak semua doa dikabulkan oleh Tuhan. Tapi saya selalu imani doa saya. Itulah urusan saya. Itu urusan kita mau serahkan kepada Tuhan. Tanpa saat Tuhan selebihnya urusan Tuhan. Selebihnya urusan Tuhan. Nak ikut tugu hami do oma siap parkiranan. Imane na bohado si majo jamin ay imane nga habi nga si gabi engsel naunin na oido pasti sapinga ijuluan sapinga kulokon idot to ngamaaniku neng do konon na marhite na mason asorang manortori do kari job liku bekke libana. Amang inang tidak ada lebih hebat dari doa. Tidak ada lebih hebat dari doa. Dan harus kita ingat, doa itu harus berbuah. Ananido hudok, refleksi doa adalah perbuatan baik. Refleksi doa adalah kepedulian. Doa yang terbaik adalah perbuatan baik. Jala ido di ayat pituhon. Luar biasa daw namanginang. Di bagasan oguna marsijong ibana makata itu nasida. Dirado tinasida do panidang yon nai. Doho patikna nanilihon nai itu nasida. Amanginang orang percaya tidak hanya mendengarkan firman Tuhan, halak na porsia dada holam mabigi hata ini bata, dada holam merenungkan hata ini bata, dada holam memahami hata ini bata. Amanginang odo menjadi masalah di tengah-tengah ninggoluta. Ada banyak orang percaya hanya mendengarkan firman Tuhan. Hanya banyak orang percaya hanya merenungkan firman Tuhan. Ada banyak orang percaya hanya memahami firman Tuhan, tapi jarang orang percaya pelaku-pelaku firman Tuhan. Berdebat tentang firman Tuhan luar biasa, tapi pelaku firman Tuhan jarang sekali. Tapi Tuhan mau kita mendengar firman Tuhan, memahami firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan, tapi tidak sebatas itu, kita juga harus menjadi pelaku firman Tuhan. Odo refleksi nih tangiang. Berbui-bui kita berdua manginang, tapi kalau tidak refleksinya itu sia-sia. Ido di paigot perpesal menon laos omma amanginang na ikon hati dakonota di partikianon pani dangion ni
Raja Dautoma gabe manindang nyota mengalusi tantangan di zaman no. Mana ikut katidak kono tatu akasudut na porosea asa manotto gimana porosea tua do pada di bata asa manotto gimana porosea di eksistensi hadirion di debatai asa unang ganggu ibana di hadirion di debatai debatado raja nama ngatasi sude raja nagogo jara nasangap jala debatado nama ngalusi sude akka alu-aluta tangyangta amanginang posroham manang bohape persoalan ninggulum manang bohape tantangan di tunga-tunga ninggulum manang bohape pergumulan munuaing manang borape si taulo munuaing lopi matangamu marasinggang mahotu ada pada di bata marasinggang mahotu toru di silangon marasinggang mahotu toru di silang ni Tuhani amangin ang posroham ditangiho di bata jala dia lusi di bata lo tangyang dia kana porsea amin martang yang mahina mauliati ma Tuhan disungguli hodo kami di partangyangan pamuhai na pinatupan ni Huriamon mamuka partangyangan sektor nanaing patupaon nami di bagas at tangunon di tonga-tonga ni bagas ni akan aposom parharadom nang ruas ni Huriam sungod dalan ni Huriam laho manopot manangyakon kana posom nang ruas ni Huriam sipata ganggu rohanami dihagogo ommu di huasom nang hadiri ommu ale dia lusi hodo hami di boroginon pahotok kaporosiaon nami pabuah hodo raja raja nagogo raja nasangap raja nasitong jarane tikina sude do marsobatu ho Tuhan nasa ulunitot di paposodo rohanami alai Tuhan walau sipata ganggu kami di tangiang nami walau sipata ganggu kami di alus mi di pangidoan nami alai di paposo dorohanami di tangi hoko jala di alusi hodo tangiang nami di tangi hoko jala di alusi hodo alu-alu nami alai Tuhan tangi hom mahami hamin waing napungu di bagas coromon tangi hom ma alu-alu ni akama nami dohotia nami di son tangi hom mana sorot di bagas roha doho pikiran na hatahom matuhami Tuhan hatahom matuhami dibigiho jala dialusi hodo tangiang nami papos marohanami papos marohanami Tuhan pambua dibigiho jala dialusi hodo tangiang nami bigema alusima tangyang namin apungunwang di son nang disudir ruas ni Huriam di dia pe maringanan apos rohana tungalusiom mudo tangyang na buat kami manotong tuho
Da karuas ni huriamna di bagasa parsakiton. Diangge nami si Jeremy nang di omak nami di soni nang Borhuta Barat. Manangah hape sahitna. Sai homa ali Tuhan nama jama doho pambalupon. Disima jojak ni omak nami nuaing. Ali Tuhan. Jama ma. Tio ma. Paragugui masih majojak na. Lehoma halabohon. Pamalum ma Tuhan. Margugo jala marhuaso ho pamaluponi. Pos dorohanami di situ Tuhan. Pawale honom mudo akka pangiduan nami. Molo pos rohanami. Mangido tu ada pamuda badiai. Di pergumulan ni akan apa somon nuaing. Di pergumulan di tonga-tonga ni pari anak konon nasida. Ali Tuhan tungurupi nasida. Urupi di pergumulan ni maragam do dalam bola ho manarihon ngudu namion. Pos dorohanami di ho Tuhan. Namora doho tuk dogogom dohot huasom pakiom mullahu mangurubi hami. Disakap ni huriamot Tuhan. Laho membangun konsistori selasar kantor di bagasa taunon. Hupasahat tami matu adopamu dabadiai. Para gugoi ma panitia pembangunan laho makobasi. Asabu itu lu si dohot dingkan. Patuk masa luhut na perlu di pembangunan itu Tuhan. Pos dorohana mitu adopamu dabadiai. Boido tutu kom musude rohani na borsia tuho. Rohani ruas ni huriam. Lahu mangurubi pembangunan di tengah-tengah di bagas corom. Tutuki ma. Ajari ma'ali Tuhan. Manadda. Pasu-pasu menapi nasihat. Ajari mahami makamu latihoni. Tuadopamu dabadiai. Pos dorohanami. Tukdo nahobar tu pembangunan ni. Mau lihat madiho apehom matangamu dabadiai memasuk-masuhan. Apehom matangamu dabadiai manio pami majamahami. Asa sonang rohanami mula siap pertanyanan sian bagasmon las marohanami. Buat maarsaki buat masih tawononi. Sian roh hadohot pikiran nami. Sonang mahami mulak. Sian joromot Tuhan. Mau lihati diho. Upakilalah ho kami dong nuaing. Tangami majamahami. Upakilalah ho kami do Tuhan. Mau lihati badiho Tuhan. Amin. Mari dibahita.
Martang yang mahita. Ale Jehovah si topa langit dohotano rodi saluhut pangisina nasun gogo si tutu nahuha posi hami dohot Yesus Kristus si hokop jala si padua hami nasai toktong manatap ngolu nami jala sumariho kami dohoto di porbadia nasai mangiring-iring manangan nanga kami di pardalanan ni ngolu nami moliate ma ali Tuhan Allah di pasada asin ni roham dohami di parsauran nami apala di bornginon partangyangan pamuhayon jala marudut ma patu paon nami partangyangan di sektor dohok di bagas nami ganup marsada-sada naing borhat akan naposom memaritahon baritam barita nauliih tutonga-tonga ni ruas ni huriam sayang giat ma kehadiran nami gabe mabuan tua pasu-pasu di akar ruas ni huriam masalah seroha nami Tuhan Allah ditangi hokodo tangiang nami nah salilingon masih hol hami di parsauran nami alai dibatasi hahipason penyakit nasonggop tutonga-tonga ni portibion alai nunga dia lusi hohami Tuhan gabe boy mahami laho mar parsaura dohoto di tonga-tonga ni parsaura nami si ganupari di tonga-tonga ni bagas corom nang di tonga-tonga ni bagas nami be ale Tuhan de bata mau liate manang di barita nauli nang marsaringar tu tonga-tonga nami napabotohon bahwa hodo raja nasun gogo si tutu jala saguru di hodo saluhutna alanido di paingoto hami asa sadok ngolu nami marsi hohot tuho marhaporusat tuho marpanukut tuho asa marhitei boy hami mangula-ulaon nami hobar tulomo ni roham moleate ma jala di paingoto do hami molo jauh-jauh hami saina alusan mudo alanima sai paeleng masih pareonmu tumangihon akatangiang nami ala tumakas doho manadda hami ganup marsada-sada manangaha nahu pikiri hami manangaha jukni rohanami bahkan persoalan-persoalan ni ngolu huwa kami ma tu asini roham ale Jehovah huwa kami ma nang akaruas ni huriam mulai sianda danak na magodang sahat tulan siya akan namar sikola lehonomu bisuk doh tapistaran nang dia kanatoras na berusaha memperjuangkan masa depannya kaya nakon pasu-pasu akan naniulani nasida baik ditonga-tonga ni bagasna nang songoni di ulaon na mangadi dia nasida mangula Tuhan sabai majadi saluhutna asa marhite Tuhan boy diuduti nasida parngoluon nasida siganu pari ale Tuhan debatahu buat kami ma nasai masihol marparsaura dohoto alanya karagam nya kaparsahiton hodo Tuhan pargogo nasohatu dosan jala saguru di hodo saluhut na Tuhan mololeleng pemaralus akatangiang akasihol ni roha nasida Tuhan debata saleho di nasida pakirimon nasiakoi asa saya makirim nasida ditikina tongoson mudo hale hetona di nasida gabeboy nasida mamereng huasom
jala sidok mauleate Tuho. Ale Tuhan de batahu buat kami ma pardalanan ni huriam HKBP asa saya tok-toko na campur tangan di pucuk pimpinan nami na patupahon akan naumuli nang aka program pe di tonga-tonga ni huriam HKBP secara khusus di tonga-tonga ni huriam HKBP Pekanbaruon ngamardalan Tuhan aka parapoton dahu patupahami patupau nami ma aka program i gudang do nahusak kapihami adong di program jangka pendek do jangka panjang alai saluhut na marguru Tuho do saluhut na Tuhan leonon mu madihami akasilas ni roha leonon mu madihami pasu-pasu leonon mu madihami panadayo na takas asa marhitei gebe ukap roha menami lau manupahi di tonga-tonga ni huriam ale Jehovah hubak kami manang keadaan ni bangsa nami panggonggomi nami lehononmu matuhan kuaso parbanua gicang lehononmu madina sida bisuk dohot hapistaran asa tikos di dalaton uhum di tonga-tonga ni bangsa namion marhitei gabe boy hami marlas ni roha asa boy hami Tuhan demak di tonga-tonga ni ulaon nami demak di tonga-tonga ni bagas nami be dao akapangguturi dao na Solomon ni roha nami di tonga-tonga ni ngolu nami ale Tuhan de bata di bornginon upasahat kami mangolu nami homa na mangaramoti hami dinapiak kami di podoman nami pos roha nami bainon munok si manolong nami jala padungoonmu hami jala lehononmu madihami gogo na mardapot-dapot mangulahon ulaon nami si ganupari marita Yesus Kristus martangi yang hami Tuho. Amin. Maridi mahita sia bukit di 260 isada do hudutna uhu ma tapasahat piliata.
Tatangyak ko mapilian na tapasahat tuwaroban di bata. Tapauduk be marohat tamaratangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harroan ni saluhut sileo-leo na dinggan doho nasa ulibasa na moliutus. Upasahat tay masyan na nalihom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di colom. Pasu-pasu may celaramoti. Asaho para siyak kami pilihanon. Pati bulong rajom mo di tonga-tonga ni huriyam doho di portibion. Buhay marohanami markite-kite todim. Assalam hutadahami kodang ni sileo-leho mitu kami. Assalam gir-gir hai madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap makita mangidohon tangiang hatopatai. Ale amanami dari banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajaunmu. Sai saut molo-molo roham di banoton son di banua gijang. Lehon matu kami seronang nguluan siapa hari. Mulak mahamu di bagas sadame dohot las di roha. Calohamu apa sopau siana mata di bata. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong di rohani di bata ama. Dohot para seorang itu di perbadiama. Nama dongani. Mamasu-masu. Hamu saluhutna. Amin. Horas, selamat malam mari kita tajalang mana boleh tajalang Tuhan tamana madongani masuk-masuk kita saluhutna taingok ma amanginang tuminggu naro pertangyangan madohoti pertangyangan di sektor Tagaduk adong do